Patri nostru, ca nta li celi, di chi munnu è munnu, sempri di sempri ti ni stai, unni pi misura c'è lu tempu di lu tempu, c'ammogghia di sempri e non termina mai. U to nomu nta st'ammugghiari di lu tempu, di tia criatu apposta pi l'umanitati, pi sempri ha veniri santificatu ni lu passari di l'anni di la vita di la genti. Ha veniri lu to regnu pi certu e pi sicuru, ni lu regnu chi fu e chi sempri è statu, unni tu mai ci hai mancatu, unni tuttu ritorna comu tu l'hai criatu. A to vuluntà, pi com'è vera l'esistenza e pi com'è vera la to putenza, pi sicuru è fatta senza nuddu erruri. E l'omu a stu fattu la testa s'havi a nchinari e senza pi nenti dubitari, comu ntô celu, d'accussì 'n terra macari. Duna oggi, mentri in terra semu, mentri nta li cuntinenti ci arristamu, lu pani p'ogni jornu chi campamu, e p'ognunu non fari lu mischinu. Rimetti, cu giusta misura e giustu pisu, li debiti chi avemu ognunu di pavari, e d'accussì truvari giustu lu cumpensu di chiddu ch'appressu veni ni lu diri chi nuatri a ddi pirsuni rimittemu li debiti chi s'hannu e puru a lu cuntrariu, e cu na stritta di manu senza sudariu si livedda ogni fattu e giustu semu. Supra 'a tintazioni, sulu tu la poi evitari, pirchì ogni omu non ci veni a cascari, pirchì è forti, quantumenu non si cridi, ristarini fora senza tintinnari. Luvata la tintazioni, ristamu fora d'ogni mali chi idda ni duna, e d'accussì putemu tutti diri: Amen, e d'accussì iri a finiri.